ko gud kalibutan iton nga desisyon ni Rarisa nga Joseph nga magtaban. Ansarit lanir ha akon, nga mamamatron lay raamon. Dira ko natuod, Kap. Pasangil la ito ni Divina. Salit igdadayon ko ito na akong reklamo iya. Ore kita ini mahihimo di bina kung na siya gudman itong desisyon Linda. Yung buhat ito nga tanan, ito na akong buhatan, ito nga tanan para kamo magkatuhay. Pero kay desidido man ini Linda, itong iyaki hahay mo. Ang kinahanglan ko natin ipagtagdon ng tagan ng ego nga panahon. Kita ka na itong resulta ni ngayong imuging buhat, Joseph. Ako ito namamartilyo. Itong tungod ka matiga itong imuulong animal ka. Nay, Ano man ito yan, ha? Nga nagdidikong ko itong kag-anak ni Risa nga kiyaan ka. Ha? Sorry, tita. Mauli na lang ko amon. Agay la. Kaya ako ito nadudo ni ngayong buhat. pero nay, higugma akong kay Risa. Animal ka, Joseph! Hingka babata mo pa? Naabat ka na yung bagting itong langit? Iguliin ni Risa, ha? Kung di rin mo gusto nga masina ako, ha, mo! Diri na ba naton igdadayon na naton kiha kan Divina, Arturo? Ambot. Dere ako maaram. Risa, pag sumat itong kamaturan, ha? Nalabtan ka ba ni Joseph? Pag sumatiton ka matuuran hamon ni imo paparisa. Nalabtan ka ba hadto nga lalaki? Oo, ma. O, animal nga. Oh, ano naman lang kung magbuga anto ka na hitabuhay iyo? Arturo, asya na ninakong ginsisir ini. Diri ko gud mapapasaylo anto nga pagkadipina. Kaya kay tita man ito na yung gibabasol, ma. Wari ka na po ni tita namon desisyon nga magtawan nga ni Joseph. Kami na ni Joseph ito nagdesisyon nga magtaban. Nagtaban naman gali kami. Ginuwat lang mo ni Tita Divina. Naugup ka hadto nga babaye? Oh, Diri so ganito't imo ig-aasoy. Igdayon nga ni namon ito namon kiha kan Divina. Igdidigon mo nga gimpirit kan iyanak nga makigtabang. Ngan pati Divina, maaraman iyo desisyon nga mag-asawahin sa'yo pa. ma! Ayaw pagkontra, ha? Ayaw good pagkontra! Sunday to na akong desisyon. Kung diri mo gusto nga masina ako ha, imo! Mama! Ano nga nga pangaradol? Ano ba ito nga pangaradol di na Grace? Josie Padinay. Ha? Boson mo itong mga gamit nga, animal ka? Ay, kulabot! Ano? Ano yung mag-dispute na ako mga desisyon? Ano? Oy! Maaram ka ba ito ni mo giniginakan, Joseph? Ano ako? Salit waray! Di rin ako ninyo na gina. Wa tanggal ito nga waray. Salit, di rin ako. Diri ako na angay panginlabutan pa. Chong chong chong. Ka ba ito ni mo giniginakan, Joseph? Ano ako? Salit, di rin nakakain niyo yung pangilabutan pa. Ano? Nasobra ka na kung bata ka, ha? Naparayaw ka na! Waray kulabot!
Ngayon ka! Joseph, balik ka di! Animal ko din nga bata. Kikang ko labalabgan ang iya desisyon nga mag-asawa ra nga ni Risa. Nawarayan na ini patasan. Kindadali-dali ako pagbaton-bato na ini. Kaumay! Bisan nga niya ako, Nay. Masukot nagyapon ako awayo ni Joseph. Di rin nagyapon niya natuod ha ako, Nay. Giginda ko na gud nga problema ini nga bata. Kinahanglan nga masulbar ko gudinin sa'yo. Di rin maupay nga gimpapakita nga pag-ato ha akon. Sigurado ka, Sip? Diri ka pag-iiliw na iyo. Di reton. Sa pa. Mas mapay nga niya kung masisinay na akon. Para may rason ako. Hindi rin napag-uli amon. Ano? Di na ako gusto mo niya amon tol. Oh, sige. Mas gusto ko pa din yung nalayo grupo lugod. Mas pa ako nga nag-i-enjoy din ni. Ayos ito. Sige, kung naman man ito nga mo gusto. Ngan timing ini nga mo pag abot nga ni Hamon grupo. Kay Ha? may da kami dako nga project. Kinahanglan, damo ng tao para sa imo. Sige, naman itong project tol. Waray pa ba Joseph, Grace? Oray pa, Nay. Ay naman daw nauumon adi nga bata. Ikang kugud na balabgan na niya gusto nga mag-asawahin sa iyo ni Risa. Na ako ko naging baguan hini nga bata. Nakahatag na gud yung problema ha ako. Asya nga ni, Nay. Nga nahibaro naghihapon niya na yung pagbarkadahan mga kawatan din ni Aton Dapit. Ano? Oo. Ito nga grupo na ni Ramike. Sukot itong ireklamo sa barangay. Oo, Nay. Ay, himano kong rado adi, Nay. Kaya ano naman daw liwat? Bangin may danalot reklamon kag anak ni Risa. Mano Konrado, dayon. Kadi, adila kami ang sala mano. Hay ba Joseph, Kay ano mano? may reklamo ha iya. Diri la ha iya. Kunden ira grupo. Kanay grupo. O, ang grupo ni Ramike. Kan maaram ka ba? Nga damo na itong reklamo hiton ira grupo. Man, Nasa rin pa ako ha imo. Ay diri sa. Mupay na la. Dramahi ko no. Bislatanod. Kan maaram ka. O, ang grupo ni Ramike. Ira grupo. Kunden ira grupo. Kan kanay grupo. Ang grupo ni Ramike. Ngan maaram ka ba? Nga damo ito nareklamo hiton nga grupo. man, nasa rin pa ako imo, Nay. Ay, an? Pinakamatindi niya na nga iraging buhat. Kay ginsulod ni Ran usa nga eskwelahan. Ngandamo ang iraging kawat nga mga gamit. Ansistihin kay nakita ha CCTV an imo anak. Asyaan na aktuhan. Ano? Asya nga ni nga hiya ito na akong hiyaan gin. George! Ay, ano ha, dramahi. Klaro ka nga may script. Asya nga ni nga hiyaan igin reklamo. Sorry. Kain ka na. Aton Kain na to. Adi daw. Adi. Amo nga niyang ginreklamo nga dihita atong barangay kahiyan nakilalaan o daya sa CCTV. Totoo niya mga pagtaga CCTV. God man daw. Tuhan! Asya nga ni nga hiyang ginreklamo nga dihitol atong barangay. Kahiyan nakilala CCTV. Ano man ito may tataboy ito akong anak mano. Hada, baga diri gud ako hinisigurado kung baga sakto ba ako hitol akong baga pakahibaro. Kay minor di edad man ang imo anak. Ikakadto hiya usa nga ahensya
nga angay para iton minor di edad. Sorry. Amo na pwede man. Sige, pwede man na to. Ngan posible Nga pa posible nga. pa nga ni gihapon, pati ikaw mahidabit reklamo, dara nga, minor di edad pa man na nimo anak, kag anak. Para iton Umba. iton minor di edad. Ang posible pa para iton minor di edad. Para iton minor di edad. Para iton minor di edad. Ang posible pa nga ni gihapon, pati ikaw mahidabi itong reklamo dara nga minor di edad ani imo anak. At ang ahaw, waray ko ton suguhay ton akon anak nga mangawat. Apa daw good man? Asya iton ta akong ginsisir nga minor di edad nga ni iton kabataan. Sayop ang Asya nga, di nga menor di edad nga ito ba? Asya Apa daw good man? Nga mangawat. Anak ton akon anak nga mangawat. Asya nga nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni itong kabataan. Angay good permi tutukan. Iton subaybayan. Subaybayan Iton subaybayan hapagkadto kay sigurado. Angay good permi tutukan. Angay good permi tutukan. Subaybayan. Sorry. Subaybayan hapag Kabataan. angay good per nga minor di edad nga ni itong kabataan. Subaybayan itong kabataan kay sigurado. Nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni itong kabataan. Subaybayan. George, kabataan matras ka. Pagdako. Good, permi tutukan. Angay good permi tutukan. Hay na ito. Asya nga nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni Ngan subaybayan. Asya nga nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni itong kabataan. Sorry. Angay good permi. Asya nga nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni itong kabataan. Angay gud itong magtutok. Permi. Angay Sige itong ba na nag-praise? Basa mo tiyat correction mo. Asya nga nito na akong ginsisir nga minor di edad nga ni itong kabataan. Angay gud permi ni tutukan. Ngan subaybayan. Ngadto itong pagdako kay sigurado itong kag-anak manta itong magiging Magiging untog. O untugan. Sada na, untugan. Pagdako. Sada na. kag-anak. Ito no untugan. Ngadto itong pagdako kay sigurado itong kag-anak manta itong uuntugan kung makasala itong iyo anak. Ay, mano kontrato? So, Inaano ka nga ni Didalinda? Sige, marito na mo tawa. Kay hino ba itong diri balilipay itong akon nababasahan din niya Facebook Arturo. Ha? Ngano? Anak ni Divina. Nahidabuhin panulis. Ngan desidido iton mga gingkawatan nga iginreklamo iton bata. Reklamo. Reklamo ano? Hin panulis. Ngan desidido idabuhin panulis. Ngan desidido iton gingkawatan nga reklamo. Dabuhin panulis. Yan desidido itong gagkawatan nga ireklamo itong bata. Igkakadto inihin sakto nga ahensya. Ano? Mas nga magiging madali itong kabilang guhini nga magnanay. Reklamohin pangawat. Ngan ani pa itong aton reklamo nga kidnapping. Magkakalagong-kagong. Makpaiton aton reklamo nga kidnapping. Magkakalagong-kagong na habilangguan. Hindi ka magtala, Iroy.
Linda! Ay, sa mga viewers na sa Facebook, YouTube. Maria, Hi. kanina nag-shout out. Dire kay ha YouTube. Usara duha tagi ha YouTube ini nga live. YouTube. Ha YouTube nga. Mapay na lang ako Wala lang nakikita sa'yo. live. Kaya ako lang damo. Igdadayon mo bago ditong reklamo kan Divina? Alang, beste buhay, waray na magsinamo ka aton anak. Ken para kita makabulos, san iragim buhat aton pamilya. Baganderi ada makatadungan, hindi nga atong pagbubuhaton di Kadivina? Anay. Kan Divina mo na. Hindi nga atong pagbubuhaton. Buhat aton pamilya. Iragim buhat aton pamilya. Baganderi ada makatadungan, hindi nga atong pagbubuhaton kan Divina. Arturo, ayaw pagsiring nga, naugup ka na hadto nga pamilya. Aroy ka man, diri gid singgon nga naugop. Nagiging patas lako. Kay mismo ito na aton anak ang nagsusumat. Nga waray kalibutan ni Divina han ira plano. Sakto Papa ma. Ngan didigunan ko ito. Risa, Risa, Ma, buutan ni Tita Divina. Diriya angay mag-antusin sa nga iyugin lalabay ha iya ma. Risa, aboyon ako ito na aton anak. Magdiano kitahin pagkinasina kan Divina kung gusto man gihapon han aton anak an pakigtaban kan Joseph. Magawas, unfair kita kan Divina. tahala sige. Kinpapakonsensya man ako ninyo nga magtalamay. Di rin nala ako magrereklamo kan Divina. Total, mapre-praise man nagihapon iton iya anak tungudhan pangawatin eh. Okay, nagihapon ako hiton. Kap, maluwi ka gada akong anak Kap. Nakilala ko man kan Joseph nga diri ni malabad. Diri ni kawatan. Diri man ini perwasyado din haton barangay. Siya nga ni anak kong ginsiring hantag reklamo. Nanangay kita magpasalamat kasi sumugot nga igatrasan reklamo kan Joseph. Hakondisyon ha nga makikingkooperar ini para madakop ang grupo ni Ramay. Nanda mo maghihapon itong mga magpapamatuon nga very good api ni nga grupo ni Joseph. Anak, Joseph, sige na agad. Kooperar na kanda kapitan. Sumati na agad lahira kung hain iton hay daw tito ni Ramay. Para magkalingkawas ka na iton kaso. Anak, Joseph, pagyakan. Nakuwiris ka mandoy. Ay, pag kinaputit na bitay. Ay ni Joseph kay Buliwi, anak. ang pagkinitan kuan. Vold. Ay, pag kinaputi. Hera, kung hain iton hay daw tito ni Ramay.
Makalingkawas ka na iton kaso. Ako liwat na itong babalikan ni Ramay. Ayaw kadlok. Dili ka namon papabayaan. Papanalip din ka namon ha grupo ni Mike. Adira tanod Mindigo. Ay, Kami, andam kami nga panalip din ka mo. sakto ikapdoy. Kupira la mo kay gusto galag namon nga mamurayaw na ito natong barangay. Salit para masurapo na namon ito nga grupo ni Ramay. Igso mata among kunhay ni Ranag titinago. Maging leksyon na imo na hitabo, Joseph, ha? Oo, Nay. Anak, diri ko man ikaw gintididan nga mag-uyab-uyab. Pero tugtugad laanay nga da. Himu alaan ang inspirasyon itong uyab-uyab. Wala ni pagseryoso kay bata ka pa. Nga nag-aaram ka pa. Oo, Nay. Makatapos ka nga ni. Makakatara ka pa hin maupay nga trabaho. Ilanangahaw, pwede ka na't mag-asawa. Nay. Diri gad ako na kontra nga makigrelasyon ka. Nainaw ka man kandain mo ate. Welcome itong ira boyfriend din niya balay. Hoy, ano kanda? Kan-i mo ate. Ah, Kaya wala ka mabugto. welcome. Nainaw ka man kandain mo ate. Kontra nga makigrelasyon ka. Nainaw ka man kan imo ate. Welcome ito niya boyfriend din na balay. Kay nakakaintindi ako haira. Haiyo. Pero ton akong kadla. Ayaw laan ni pagseryoso anak. Sakto hiray mo, Nanay Joseph. Ayaw to na lanay pagseryoso ito nato relasyon. Oo. Salit kang ina. Susundin natin ato mga kaganak. Sakto ka. Ngayon na nga nagsaring na hiramamangan papa nga pwede ka bumisita amon. Kung gusto mo, mamisita amon. Dili ta nagtatago. Ano? Ah. Saring kat. Kaya dili ka na kikitan didi. Ato relasyon. Oo. Salit kang ina. Susundin natin ato mga kaganak. Sakto ka. Susundin natin ato mga kaganak. Sakto ka. Ngayon na nga nagsaring na hira mamangan papa. Nga pwede ka bumisita amon. Kung gusto mo nga mamisita amon, dili ta na itatago ira. Ito natin relasyon, Joseph. Sugad man kan Tita Divina. Oo. Ngahan. Susundin tagihapon na ira gusto nga mag-aramlanan kita hin maupay. Para kita makataraliwatin maupay nga trabaho. Oy, Joseph. Gabi na. Ighatod anay ito ni mo uyab kay bangin Anay gabi na ngayon kasi paparid kay pista.
Gabi na ngayon. Karantahay na ito, doy, aring Kaya sa ganito piyesta. Anay. Amo ito pista. Kaya nagpaparid. Gabi na. Gabi. Waray na pa rin. Kay gabi na. Kaya di man initaklo. Manta kaya ada rapalo. Video okay na lang. Medyo okay na lalagi kay gabi malibugbog na ito, di ba? Sunog man ito si Ren. Oo. Nasunog din na. Isunog. Sabang. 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 May portal dito. Dito ba't? Sabang. They will do it. They will do it. Kapira natin na kasunog. Amo gyapon ako nito. Amo gyapon ako ni. Kapira natin na kasunog. Yung Brighton. Sige. Eh. Uy, Joseph. Gabi naman. Igdulong na ito nga imuuyab haira kay bangin giniili na ito't kag-anak ni Ralinda. Laro niyan na lanay. Ano ron niyan? Ayaw ka baraka, tita. Maarman nila mamangaan niya ko iyo. Nga nagsarit gihapon ni Joseph nga alas 10 ako ighahato na balay. Asya ba? Oo, nay. Nagsarit ako. Nagsiring ako daira. Oo, nay. Ayaw naman ikaw pag ininom ha, kay madrive ka pa hiton motor, paghatod kan Riza. Baya. Di naman ako na inom, nay. Oh, sige, sige. Ano ba? Unog na ako. Kamu na lang itong panipig ha, maperaw na ko rin duro. Oo, Nay. Ayaw ka baraka, tita. Bubuligan ko yung ate Grace. Ug sa ako umuli. Oh, kita na. Buutan daw na itong imumarong makad, nay. Diri pa sa bayak. Kan para gihapon aki. Sorry. Nay, na magsinayap, nay. Kay... Katapusan na! Nagparagkanta, nay. Mabibito Oh, nagparagkanta. Kay para gihapon ako maging buta na iyo sundan. Oh, kita na. Buutan daw na itong imumarong makad. Diri pa sa bayak. Kan para gihapon ako maging buutan ha iyo. Susundan niyo ito na akong gusto mahitabo para waray kita maging problema ha. Uy, himama ito natawag. Hello, ma? Haing ka na. Adi pa ako kanda, tita Divina, ma. Sigurado ka? Oo, ma. Adi man ni tita, oh. Ay, hello Linda. Adi pa hirisa balay. Ginpapatod ka na nga ni kan Joseph. Aniraman daw kuno sari tayo mo kay kutob man alas 10. Oo. Kinmo-monitor ko lang itong mga kabataan. Alams na. Ay, sakto ka ito. Bisan ako, ginpapanginano ko gihapon nini. Ayaw na kabaraka, kay pag alas 10, ipapatod ko na hirisa kan O Joseph. sige, salamat. Siring pa, dirita kontrolhado itong pagbate iton mga bata. Subaybayan ta na lahiray maupay. Ay, sakto ka ito Linda.